nelitum dak Langvoku ahavar dak Amreng Ingti lapen Sardeng Ingti lapen Sarpo Teron arong, arong thom chingrumkep pen nelitum pini mei kepado mate isi a-committee nelitum chesengpon alamthe paklangji pu labangso nelitum arong thom arat pen nanglitum media korte atum aphan nelitum chopha ateng pen nanglitum kevang apot nelitum arong thom arat lapen nelitum labangso a-committee nelitum ladak Langvoku Land, Langvoku Area Land Protection Committee pu nelitum Langvoku havar raikom asong pu labangso asong nelitum sengponlo. Nelitum a-committee hoi pen nelitum media korte atum ning aklong pen akardom pipajirlo, kardom. Dolo ma labangso solar kebiji pu alam? Solar kebiji pu alam abangke nangchingki ke. Non menmen si laso alamthe ke nangkeklang. Ladak aphrang pen ta solar biji pu abangke nelitum chinidunde lapen nelitum aphan ta nang-arjuje. Dak solar project biji pu abangke nangchingki ke aphrang pen ta. Non si la, non hini thom aphrang si vang pensi dak solar biji pu alamthe nangkeklang. Laso apotsi nelitum ta ning ko-oi ba, ning do. Kosonsi la-an alongle nelitum kipi thekpo la la. Nelitum rong alongle binong, lapen nelitum rong pensi chitukhol, ha pisa pusar pensi chitukhol alongle binong. Lapen nelitum non patta do, NC patta do nelitum along. Nelitum parong thom along ta NC patta do. Laso patta nelitum lahai a-project kevanji tangho pule nelitum lahai patta nelitum kecheklem kali. Nelitum ladak rong hoi pensi nelitum labangso patta ke nelitum cheklemlo. Nelitum kedamtang 2021 aningkan pensi nelitum labangso patta nelitum klemlo. Lapen klemlo, laso ateng pen council asor sitame nelitum aphan labangso patta nangpilo 2022 aningkan si labangso patta nelitum aphan nangpilo. Lapen labangso patta nelitum aphan order, council pen ta order alo paka, lapen non ta nelitum along patta ta do. Lalo. Lake nelitum arong alongle binong, nelitum parong thom alongle binong, la non labangso project kebiji pu abang. Kanu kaprek alongle ta kali, lapen ladak kopine department alongle pu ta kali, kopine ta kali. Hoitu council alongle ahemphu lo tahai lo. Seta labangso alongle ke nelitum rong asor si kachitukhol lapen kachiraikom alongle. Ha pisa pusar nelitum teke pongpo, ingnar arum apok arum choksi nelitum apusar atum rong lo chukim lapen nangkedo labangso alongle kachiraikom. Lapen nelitum non nelitum patta ta nelitum cheklemlo, patta ta nelitum longlo, lapen non nelitum arideng lo patta ta do. La. Labangso a-committee pi apotsi nelitum sengpon nangkok ma pulote nelitum dak Langvoku ahavar along ajak dengphrui pen ladak nelitum kedo. Ladak nelitum parong thom arat rong kuru kechokim lake nelitum 1962 aningkan pensi nelitum labangso arong establish lo. Labangso establish pen nelitum ladak dolo, lapen laso ahut ke teke ingnar bongkroi arum luchoksi nelitum aphusar atum ladak rong lut nangchokimlo, lapen ladak nangdolo. Pini arni an ke ladak nelitum rengdok rengni pen dolonglo. Lapen laso angbong along nelitum ladak kopai kelangno pen nelitum kedamtang 2024 aningkan nelitum ahavar along armu okso atum pen rong thama kedo ajok nelitum arong aru me nangkaipilo, Amreng Ingti arong me nangkaipilo. Laso pen nelitum Sarthe Ingti, Sarpo Teron arong arat atum aphan bangkre sirkep arma armut, apran armut pidetlo. Lapu-an kesung angbong si nelitum dolo. Non apor nelitum lapu-an kesung chechakdet aphi non nelitum ahavar along non sorkar atum ladak project amen pen longle nangkeraiji pu labangso alam nelitum charjulonglo. Lapen ladak kedamtang March achiklo nelitum ladak karlitang bang 9 aphan chikimo ponlo. Labangso chikimo arni itum asar non kecharibom sar Doctor Tuliram Ronghang alangli sitame halabangso arni nangchetongdunlo. Halabangso arni alangli nangchetong pen itum ning aronglo, dak itum bang 9 aphan chikimo ponlo, saki milur kai ponlo, alangli nangchetongdunlo, lapen hadak alangli kadokave lam pen itum aphan than ning pithe tekanglo, alangliphan itum chorolo. Labangso ahut ladak jitu labangso kesung kephodundet atum aphan, victim a-family aphan alanglitum sorkar pen kerapji kepiji pu labangso akamatha ning keme pen ilitum aphan halaso arni chak tekanglo. Lapen labangso kechak ateng pen alangli ilitum aphan nangpaplenglo. Lapen ilitum kethitang mate victim a-family atum aphan lakh 5 alangli nangpilo. Laso apoisa nelitum longlo pen nelitum ning aronglo, kadokave ta ning aronglo. Labangso poisa kelong lapen nangkepi apot nelitum non kechari atum aphan tame nelitum ning arong pen chorolo. Lapen non kedobom nelitum local MAC alangli ajoine si nelitum lahai kadokave ta longlo, alangli nangcherap pen ajoine nelitum chorolo, alangliphan sitame, non local MAC sar Surjya Rongphar aphan sitame, lapen non kecharibom CEM sar Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame itum choro ponlo. Lapen laso atangka poisa nelitum longlo, lapen ning aronglo, alangtum nangpilo. Nelitum ta chehoklo, lapen alangtum aphan nelitum ning arong pen alangtum aphan puthot chorolo. Laso pen det aphi nelitum labangso tangka poisa longdet pen aphi angko nelitum charjulonglo, nelitum ahavar along mini solar project ladak biji pu. Laso nelitum charjulonglo amatsi laso alongle kosonsi nelitum kipi thekpo ma. Athema nelitum labangso alongle ajoine pensi nelitum avi aphek bunanglo. Lapu-an kedung kesung angbongsi nelitum dolo. Nelitum ning thelo non kecharibom sorkar atum aphan, Team Karbi Anglong atum aphan. Alangtum nanghon nangjinso, non ason nangkerapsi, ason athaksi nangrap, kevangji arni an tame nangrappo pu laso ning thesi nelitum dolo. Seta non abang ke, nelitum kecharju thulong abang ke non nelitum ladak Sarpo Teron lapen Sarthe Ingti lapen Amreng Ingti arong ahavar alongle ladak chiri 600 solar project biji pu labangso alam itum charjulongsi nelitum ta ning duklo. Lasi labangso alongle nelitum kacheprotection unji aphan mate kachiraikom unji aphan nelitum ladak pini niphai 27 lapen Phaikuni achiklo ningkan 2025 aningkan pini ladak nelitum rong thom a-committee hall along nelitum kadokave rong thom arat chingrumsi pini nelitum labangso Langvoku Land Protection Committee pu labangso nelitum sengponlo. Lasi labangso keseng pi apotsi itum sengpon nangkok ma pulote piji pu alamthe abang ke non anta avelang lapen nangpipelang. Jongsi nelitum aphan labangso a-compensation jongsi nelitum aphan nangpipe pulote nelitum abang ke nelitum rong pen nelitum parong thom lapen non pini labangso a-committee pen nelitum labangso Langvoku Area Land Protection Committee pen ke nelitum labangso alongle ta nelitum pipon thekthe. Dak kedo rong arat atum aphan la don kep ahemtun aphan jongsi nanglitum compensation ta piponpe lapen lapu akejoi si endetji pulote nelitum ladak Langvoku Area Land Protection Committee pen ke nelitum ke nangchekroi thekthe lapen jongsi compensation si nangpipe pulote nelitum alongle ta nangpi thekthe. Lalo nelitum ladak committee ahoi pen alam lapen nelitum rong isi ta nelitum chingvai cheperai pensi nelitum labangso alamthe abang nelitum pini media achatai pen nelitum alamthe chepaklangdunlo. Anke nelitum pen arjuthulonglo, nelitum arong asar aphan, Sarpo Teron arong asar aphan, lason je kipu do, non labangso central scheme mate central project kevan along nangli jongsi kekhangdun pini alam jongsi kedolo pulote nangliphan jail chiklo throk nangbiji pu alamthe ta rong asar aphan phone pen lapuson kipu do pu. Lasi lapuson kether kehap abang ke klemkledet nangji pusi nelitum dak Langvoku Area Land Protection Committee pen ke nelitum labangso alamthe sitame nelitum pachinidunlo. Lapen lapuson abang ke nelitum Karbi Hanang Angbong ke lason klemkledet nangji. Luvok lomdet pusitame rong asar apotsi alangli ta nanglitum aphan longle nangpipe pu nangpipe. Nanglitum Sainik School biji pulo, Sainik School aphan alangli sitame longle nangpidunlo. La nangpidet aphi si angko ladak akaprek, ladak project nangkebidun soji pulote kosonsi nelitum dak kedo arat atum konatsi kedampo. Laso ajoine pensi alangli ta methang arong arat mekar, alangli methang arong achinghon ajoine si labangso alam abang ke nelitum pudun nangkoklo, khangdun nangkoklo. Laso along abang ke lapuson abang ke klemkledet nangji. Lasi lason kether kehap, jongsi aphrang kevangji lang ta, lason kematha, lason keklem abangphu dolang pute labang ke nelitum angko nangchesongji, lapen nelitum labangso Langvoku Land Protection Committee pen ke nelitum ke arjap thekji, non ta arjap thekji, lapen kevangji lang ta arjap thekji, lapen nelitum ada parong thom arat abang ke nelitum labangso longle phelang abang ke nelitum cherai kom pemeji, lapen nelitum ahokpet si klemji, lapen lapuson kether kehap alongsi non kevangji lang apor ta dobomlang pulote nelitum lake sodak pensi nelitum nangchesongji, lapen nelitum rong isi thurpak si nelitum chesongji, lapen akaprek kaprek sitame nelitum klempon nangkokpo. Lalo nelitum alamthe pen ke. Lasi nelitum Land Protection Committee pen ke solar project aphan longle pi thekthe. Langvoku Land Protection Committee pen ke solar project aphan longle pi thekthe. Langvoku Area Land Protection Committee pangtang nangma? Langvoku Area Land Protection Committee pangtang nangma? Area Land Protection Committee pen ke solar project aphan longle pi thekthe. Langvoku Area Land Protection Committee pen ke mini solar aphan, solar project aphan nelitum longle pi thekthe. Langvoku Area Land Protection Committee pen ke solar project aphan longle pi thekthe. Along ke aphrang pen ta nelitum ke longle aphrang pen ta pi thekthe, lapen non ta pi thekthe, lapen mo aphrang kevangji ta nelitum ke longle abang ke pipon thekthe. Lalo nelitum committee pen, rat pen nelitum kachingvai alamthe, kacheperai pon alamthe ke nelitum alamthe ke lalo. Lasi nelitum media korte atum aphan sitame labangso alamthe nangtum aphan chunuri atum methotlo. Labangso alamthe nelitum arat det nangchinidun nangji, lapen solangdo arat nangchinidun nangji, nangthekdun long nangji pu labangso kamatha si pini nangtum aphan tame chopha ponlo. Nangtum aphan chunuri methotlo. Labangso alamthe nelitum aphan arat athengno, solangdo arat, Karbi Anglong arat ta nangpathekdun long nangji, nangpachinidun long nangji pusi neli nangtum aphan pini nelitum a committee pen mate itum arong thom arat pen nangtum aphan chopha ponlo. Lasi pini nelitum nangtum aphan kachopha pon alamthe ke la, lahenlo.